Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo aniho ben. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May sak akatutubo ijay abra. Kaya't kumamat apaidrama ti pakasarita ak iti biyag. Anam na maag ang makaipay iti adal. Kadag iti dumdumngeg. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Hoben. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anak, simple lang ti panagbiag tayo. No pa'y kasta, kaya't kaw ti tumapog iti politika. Ngam tatang, awan aramatan tayo akwarta no bilang. Pudno dayta, hanggang mamati ak at tulungan dakdag iti mangkumkumbinsir kanyak, akakailyan tayo. Alumaban iti danda ni maangay nga eleksyon nintun sumaruno atawan. No kastate ko na yun tatang. Sige, padasan nyo, tas suportaran da kayo. Wen anak, taadaw dagiti manghibagbaga, asigurado ang mga bakak. Tanaumadan iti sigawd nga opisyal dito'y lugar tayo. Ken makitkita da, ti panang tultulong ko kadagiti kakailyan tayo. Iso asyak ti idurunda alumaban na kapitan. Sige tatang, padasan nyo lang ta. Takunada met, at tulungan da ka. Hoben, darasam, ingkakitaan ni tatang iyo. Adda nang sanubkan ko na. Anya, Partakam, tapno maabutam sakbay nga itaray da iya ospital. Kuyugan kay tinakakitaan mi kan ko na. sige man harapdig na. Awanan ni tatang iyo, anak ko. Ay, kasano tayo itahan? Adda nakaibaga kanyak. Nakita da no asino nagiti nang sanab ko ni tatang. Ngam mabutang dahag testigo. Gaputan na bilag a politiko ti akin aramid. Awan asida iti amam. Nadamag da siguro akayat ni tatang ti tumapog iti politika. Iso a pinatay dan. Tapno iso dala nga kakabagyan ti mangabak intundum tang ti eleksyon. Imbagak idi nasaan ko man na tumapog iti politika. Ngam ko na namat nga minapadasan na. Taadon to ti tumulong kan ko ana. Ngam di pala nang rugrug iti eleksyon. Kastamat tan tinagpanagan na. Sapay ko ma. Tamay kan iti ustisya ti pan nakatay ni tatang. Kumusta kay Tan Gayam? Kastoy, agdadladingit pa ilang. Gapoy tinapasamak ka ni tatang. Nagrigat ti kasasaad tayo. Tauray nabatad ti ebidensya nakita tayo. Tapno madusa ti akin aramin. Ngam awan maaramidan tayo. Winiron, kasi itinapasamak ka ni tatang. Adda nakakita, itinapasamak kan ko na. Ngam siyempre, di da kayat kagsaw. Taisuda, wano ti kapamilya damat ti madaksan. Pudno day tawen. Ken ure kasla kalawag ti init dagiti ebidensya. Ama ka ito do iti nang patay ka ni tatang. Kaslawan lata ti maaramidan dagiti kapulisan. Uwan nga rod. Nasakit tinakang ko gayam. Isungad da na panunot ko apamuspusan. Tapno agikaro dagiti nang patay ka ni tatang. Maragsakan ak amakamamukan ka, katignay. Kasta Akmet. Siyak ti team leader iti may sa makakanigid ag grupo dito'y lugar tayo. Pagyamanak, tanam amu ka. Mamati ak ada kayo ti makatulong kanyak. Yan tangay di da kami matulungan. Dagiti namnamaan mi makatulong kada kami. Pudno dayta. Iruruman da ka lang dagiti adda iti gobyerno. Nang runa dagiti politiko at ilang pagsayaatan da ti pampanunutin da. Nasakit tinakam ko. Gapo iti papatay ti amami. Ket
Amok ada kayo ti makatulong kanyak. Tapno maibalas ko tinapasamak ka ni tatang. Wen, Hoben. Namnamaem dayta. Katignay, kunak man planuan tayo dagiti rumbang aramidan tayo. Tapno mabalas kung dagiti nang patay iti amak. Ang apay akasla dapaskan. Di ka na agganat, Hoben. Agtutur ka. Agrelax ka pa lang. Bali, welcome party para ken kada itoy. Dagiti ka grupo tayo. Kasta ka di? Wen, Hoben. Di ka madanagan. Tagplano tayo to. Kat si kantumot laeng ti mangipatungpal iti dayta apamales. Nasamsam it agun udam ti panagibales. No si kaa mismo ti mangipataw iti panusa kadagiti nakabasol. Kaya't ko talaga ama ipaayan iti ustisya ti panakatay day di tatang. Wen, Hoben. Dumteng to dayta. Isu amasapol a dumalan kan tupay kadagiti nagduduma at training. Tapno yung dumteng ti aldaw apa nagibales mo. Kat talaga nakasagana ka. Sige, katignay. Nakasagana ak iti day tangay bagam. Bravo! Bravo! Nagdaras ka talaga nakasurusuro, Hoben. Adu pa yan ti atiwam kadagiti kakadua dito eh. Agyaman ak katignay. No kasta, mabalin ko ka din ti agsubli iti lugar mi. Ket ipatungpal kung ti panagibalas ko. Kuha. Saan pa'y akadagitoy? Adu pa'y dagiti rumbang asursurwam. Ang nakapasakmat ka dagiti training dito eh. Apay adidak pala palubusan. Kasi tinakunakon. Saan pa'y nga ita? Dumting to dayta a tiyempo. Apay nga tatong galda kamatak ti panagibalas ko. Ket kasla lumiklik ni katignay. Siguro. Adu pa'y dagiti rumbang araminan mi. Sakbay a pagtalkandak amang ipatungpal iti gagam ko nga gibalas. Siguro. Adu pa'y dagiti imo na nagkid daw iti tulong kadakwada. Nga iso ti rumbang nga unaenda nga ipatungpal. Nga iso pa'y lang ti unaenda nga aramidan. Sakbay ti panang tulong da kanyak iti panagibalas ko. Talon na tawan tinapalabas. Nadanon man ang ti eleksyon. Ngam aging gaita. Diyak pa'y lang na ipatungpal ti panangibalas ko. Iti panang patay da iti da iti amak. Ibagakan ka. Amangan no saan mon ama ipatungpal dayta. Apay anak ko nam ti kasta. Diyak kaya tagsaw. Ngam agpaliw kalangan. Kinapudno na. Agdua-dua akong kanikatignay. Kuna na atulungan daktap no mabalas ko tinang patay iti amak. Ang aging gaita. Awan pa'y nagbanagan ti amin. Kas na kunakon. Diyak kayat ti agsaw. Kinapudno na. Kayat kun ti pumanaw dito eh. Ngam mabutangag. Taamok at dakas ti pagbanagak. Kasta ka di. Diyak mo no kasanumat nga ipalagip ko iti kabarbaro a commander tayo. Ti panggap ko nga gibales. Tanayakar tamot iti dayto nga grupo. Gapo iti pan nakapukaw dagiti daduma kakadwa tayo. Gapo ka dagiti nagsasaro no nga enkwentro. Adakan ka. No padasem nga ibaga iti kabarbaro a commander tayo. Ibagak ko makanikatig, nay.
Taison ti mangibaga ka ni Katamik. Ngaman manumutan nga agkita kami. Nang runa, ket masansanan ti panagsawar dagiti militar. Tapno pugipugan da tayo. Dayta nga rudkat. Isu akayat kon ti umaklas iti daytoy agrupo. Marigatan tayo, iti abasto tayo. Gapo, dagiti kakadwa tayo iti patad, kat naingat asipsiputan ti gobyerno. Dagiti daduma, at dapayan kaso asang sangwenda. Kasano tayo nga ruden, no kasta ti mapaspasamak, Commander. Unyag pa iso, Commander. Anya ti aramidan tayo. At damat kit di tinakasarita ka politiko. Mangta di ti pinansyal, kasukat ti panang protektar tayo kan kuana, kontra kadagiti kalaban na iti politika. Nang runa ket tumaray iti nangat ngato a posisyon. Basta ka di, Commander? Unyag pa iso. Commander, ano kasta, Commander? Ket intundumteng ti panagkakampanya, tulungan tayo, kan protektaran tayo. Commander. Nagkurang tayo latay ti abasto. Iso nga da misyon tayo. At da nang itiktik kanyak, nga da dagiti militar nga gideliver iti relief goods kadagiti biktima ti gingginad. Ano ti aramidan tayo, Commander? Nakasagaran kami. Bumingay tayo laeng met kadagiti relief goods nga i-deliver da. Ngam no agkad-kad wano lumaban da. Amo yun, ti aramidan nyo. Commander. Sige. Agsagana dagiti pusgak amang ipatungpal iti daytoy a misyon. Ado tinaala tayo nga basto manipod kadagiti relief goods sa may deliver kuma. Unyag pa iso, Commander. Angam, Commander. Iti abasto tayo. Apay amasapol a pinatay da dagiti militar. Amang itulod ka dagiti relief goods. Pasensya dalaengan. Self-defense laeng ti inaramid dagiti kakadwa tayo. No saan kuma nagkadkad dagijay a militar, bumingay tayo laeng iti abasto. No saan da kumalimaban, awan kumati na ibuwis abiyag. Commander. Nabayag ka matan ditoy, Hoben? Saan kakadipay laan na irwam iti kastoy apa nagbiag tayo? Jak impagarap akastoy ti kasasaad tayo ditoy. Nagrigat ti agbiag ditoy kabambantayan. Awanan maaramidan ta, Hoven. Addatan iti daytoy a sitwasyon. Ang kastoy kadilatan nga ganayon. Nang runa no panagbabagyo. Kaslatay piyak akumkumter. Taawan ti permanente. Wenno na talgad apagyanan tayo. Isu nga rod akayat kon ti pumanaw ditoy. Ngam kasano? Oresyak. Tamalagip ko idi nagsakitak. Nang runa, ket naira na idi nga awan abasto tayo nga agas. Narigatan na kidi. Kunak payen no kanibusanak. Ngam no siyak. Ikarigatak ti makaakal iti daytoy agrupo. Talagang anauma akon. Makaamuditan. Kastamat ti pampanunutak. Ang kasanusan niya ta. But nga tayo mo ti Commander. Kabisado da tayo kanon dagiti pulis ken soldado. Karaman tayo kanon kadagiti wanted. Gapo iti napasamak apan nangambos dagiti kakadwa tayo. Kadagiti soldado amang itulod kuma iti relief goods. Kadagiti biktima ti gingginad. Dayta nga rudkat. Ngam, desidido akon, Hoven. No adagun daway. Aglibasak ka talaga. Tapno makapanaw akon iti daytoy a lugar. Da kami ita tinapusgan amang bantay iti maangay akampin ti politiko. Nga imbaga ni Commander Tamik. Madam Damalang.
Mangrugin ti programa. Ti may sa politiko abantayan mi. Iso day ta ti makagapo. No apay anatay ti amak. Gundaway ko dayto yan. Tapno maikan iti ustisya ti panakatay ni tatang. No aramitek ti kasta. Saan lang adag iti otoridad ti mga hanting kanyak. No dikit uray dagiti kakadwak. Anya ti aramidek. Nakaululimag ka, Hoven. Apay ka di? Nadagsan ti reknak sa nyata. Apay ka di? Amom ka niya ti may sa politiko a protektaran tayo. Ket iso ti may sa makagapo. No apay anasapa apay musay ti amak. Anya? Iso akim mapengak iti daytoy a grupo. Tapno mabalas ko tinang patay ka ni tatang. Ngem isumet gayam ti may sa amang suporta kada tayo. Hoven? Maawata kon. Idi pa lang. Ket awan ti panggap ni katignay amang tulong kanyak. Tapno makabalasak. Inaramat na lang ti panagladladingit ko. Tapno kumapengak kadakwada. Oray siyak. Naamiris ko. Nalaing da ang mga lukoy. Nang runan no at daim impanam agura kan sakit tinakam iti padam a tao. Wen, kaslag pa iso dagiti ibagbagada. Ngimsan gayam. Sapay adun tinaawis ko ako mapang iti dayto a grupo. Gapota ipagarup ko. Anapod no ti panangisakit da kanyak. Antayan mi manen ti kagurgurak at ha. Ti makagapo no apay anapukaw ni tatang. Rumabiin. Iso nga ikarigatak ti aglibas. Sana bali, takabisadok da ito yung lugar. Iso nga amok ti torturungak. Sapay la kumata makalibasak itagon daway. Rowena, adik ko. Manong Roden. Sige, umunik ka, Manong. Agyan, anak. Manong, nabayag asinapsapol da ka. Kunami pa'y kit din no di da kan makita. Agyaman ak nag-awit ka matlaangan. Istorya ak amin kan katinapasamak. No apay nga italangan nakasubliak dito lugar tayo. Sige, Manong. Nga makakapsot ka. Kaya naamo ka mabisin ka. Apag iso, nakaluto ako na. Mabiit laang. Tamangan ka pa'y. Ta isagsaganak matlaang dagiti gamit ti asawak nga agsubli iti trabaho na. Kasta ka di. Nakiasawa ka gayaman? Wan, Manong. O sige, idasaran ka, tamangan ka pa'y. Kat aginana ka. Sakbay nga ituloy mo ti agistorya. Sumuro taklangan ka ni Bayaw, iti pagtrap-trabahon na. Kaya't sapay la ko ma, taawatan nak at trabahador ti amo na. Kanti kapatgan, makaadayo ak dito'y lugar tayo. Di da ka kumapalubusan, Manong. Ngam no day tati kasayaatan nga ramidam. Awan mabalin mi. Taamangan nga agpaiso no surutan da ka dito'y dagiti nakikapang nga maggrupo. Wan nga rod adin ko. Angam sapay la ko ma. Tadi da kon riribukan lagi dya grupo. Saan mat siguron, Manong? Da kamin tulangan ti pumasyar iti papananyo a lugar iti asawak. Kat iji amang rugi ka amang baliw iti taray ti biyag mo, Manong. Wen, adin ko. Kumkumbinsiran dak dagiti kapamilyak asumuko akon kadagiti otoridad. Ngem adda pay labutan ko, Mr. Lonely. Nupay saan pa'y anatiliw tinang patay iti amak, intalakon iti Diyos ti amin. Naamiris ko nga adda pa'y lanapintas a masakbayan, nga agururay kanyak. Nasursurok met, nga ikatenen ti gura, ken saem iti pusok. Alakastan katagyamanak, tuy pagayam mo, Hoben. Pagayam mi a Hoben, nasaya at met, tanakaamiris ka.
pudno launay. Awan tinasaya at mapasamak kada tayo, no paadipan tayo iti gura ken gagem nga agibales. Ket nasaysayaat no sumuko kan iti otoridad. Tapno matulungan da kapay iti kasayaatan nga aramidem. Alakastan, ket agyaman kami manen. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Hoben. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.